Neba bala Nabi Musa togs-b lame tɩ b tõdge. Donc nebã yiibame bãmb me yẽbg n paas rãn-faoore n wilg-ba n kell n maan zugba tɩ d kẽ bala la d bobd b meng ne Wẽnd tɩ tõnd na n tõogame. Dɩl tɩ b lebg n na n leb n yet tɩ bõe qalu la b yeel yaa Musa, yaa fo Musa, inna lan nadkhulaha abada. Gomdã yaa me m koɛɛga bala yeela fo tõnd ka na n tol n kẽ ye. Nebã sãn bee bal bɩ bas gom-tooga, tõnd ka na n kẽ, lan nadkhulaha abada, tõnd ka na n tol n kẽ tẽngã abada ma damu fiha, tɩ b sãn ket n be bala, b sãn ka bak n be bala, tõnd ka tar daar n na n kẽ be. Donc fo sãn ket n fõrsdẽ yella yaa koɛɛga, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka waood gom-toog kɔa, fo ne soaba kẽng tɩ zab yã, inna hahuna qa'idun, tõnd yẽ zĩig ka bala n be ka woto wã, tõnd sã n wʋmba tɩ b loogame bala, aya tɩ tõnd wʋk teed n waabo. La ãmb maa tõnd n na n zab n yiisbe, yẽ soab yãk yẽ yam wã kɔa. Sã n yaa seere ne zabrã, bool soaba tɩ y kẽngẽ tɩ rãmb n ges sãn tõoge bɩ maan kiba tɩ d waabo. Tõnd yẽ na zĩig ka la. Musa n gesa mosã bõ, bãmba yella sẽn ta tʋ sãn gab n bas la b gom ne Wẽnd yis tɩ Wẽnd welg yella. Ka le t'a ka na n tõog kɔa. Qala rabbi, t'a Musa yetɩ yaa fo m soaba Wẽnde, inni la amliku illa nafsi, mam ka tõe ned sãn ka m menga. M tõe yaa mam menga bala la m tõe wa akhi la m ma-biiga Harun. Bãmb yiibã tõnd ne yiibã woto mam me tõe n fõrsa tõnd m tõe n fõrsa m meng tɩ d kẽnge. Harun me sã n yet yẽ kẽng bala d na n loogame. Ãmb maa n kell la yẽ lebga goama. Dell fafruk baynana, bɩs kao bʋʋda tõnd sʋka, wa bayna alqawmi alfasikin, la fasigsa sʋka. Bala Musa bãng bãmba rãmbã ka yaa sɩd kɩtb kɔa. Bala neb n kell n tõdge fasigse. Donc yella bɩ ne fo Wẽnd mosã yɩsa. D na n maand la wãna? Tõnd yiibã d na n kẽngame bɩ bɩ d na n bao solution bʋg n kõdo. La Wẽnnaam kõ bʋʋda kɔa. Dẽn qala tɩ Wẽnnaam na n yeele fa innaha muharramatun alayhim. Tẽngã woto me lebg haram neba. Ka na n le tõog n kẽ saame. Lebg punition mosã yɩs kɔa. Arba'ina sana, yʋʋm pis-naase, yatihuna fil ard, tɩ b kell n yilg tẽngã woto saad n gilg woto n ka tar zĩis n tɛɛsde. Donc punition Wẽnnaam sẽn kõ-b la wotone tɩ b na n kell n be tɩɩs weoogẽ wã mosã yɩs n yɩlemdã yɩsa. Bãmb sẽn tõdga sabab la wotone. Dãn fala ta'sa ala alqawmi alfasikin. Rɩl ra wa sãama sũur dẽme fasigsã zãma wã namsg kɔa. Bala sasa ninga tẽn-tʋʋmã wotone ned fãa ratame tɩ fo me zãma wã b ra yãnd problɛm kɔa. Tɩg n yɩɩda sã wa yaa problɛm ning sẽn yaa Wẽnd n na n namsba ka rat yẽ kɔa. Tɩ yel ning b na b sã n na n wa ne yet tɩ yaa tẽn-tʋʋmã tɩ yaa sẽn na n namsg poorẽ dãmba yella na sãamda b sũuri. Yella Wẽnd yet ay b sãam b sũuri ne bũ-ning sẽn na n paam fasigsã zãma wã basba tɩ Wẽnnaam tʋm neba. Watlu alayhim, Mohamad la f karem n wilg yɛsa naba abnai Adam. Adam kõmba yiibã kibar sẽn yɩ to-to. Adam kõmba yiibe Habil ne Qabil. Wala bãmb me kɩsa wã sẽn yɩ to-toone. Id qarraba qurbana, wakat ning b yiibã ned fãa gill sẽn wa n wa ne bõe a pẽneg wa n na n bao pẽnegr ne Wẽnnaam qurbana ne pẽnegr bũmb. Na yet qurbana yaa bũmb buudã fo me sẽn dɩk rat na n tik yẽnd na n bao pẽnegr ne Wẽnnaam. Kɩtame tɩ baa ne bõe kibsã rũmsa sãnda boonda kibsã rũngã tɩ qurbana. Tɩ wala lʋga bõnd lʋga turkiya bãmb boonda kibs rũng tɩ qurbana. Qurbana bũmbu bala fo yõk kʋʋdã raabã yaa sẽn na yɩl n paam bõe Wẽnnaam yarda pẽnegr ne Wẽnnaam. Donc yiibã woto wã ned fãa waa ne bũmbu yẽ me sẽn na n kõ n paam n wilg yẽ me pẽnegr ne Wẽnnaam kɔa. Bala tɩ bũmb ning kɩt wa wa ne wotone wã bala yaa bũmb sẽn yɩ poeere na yɩl n paam n bãng bõe sɩda soaba. Yeelame tɩ Adam bala bãmb la sẽn yɩ bãmb lagenda nebã pipi la furu sẽn da maan to-toone buudã zagla buudã zagl yãmb furu taabã ra ka be ye. Wẽneg yaa Adam ne a koam gill wã. Rɩl wilgame tɩ bõe yaabã Hawa sẽn da na n rʋg ra rʋgda kinkirsi. Bala sãn n rog fãa yaa kinkirsi rẽ me pag la rao pag la rao la rʋgda. Donc wala bõndko tɩ bõe tɩ koam neb yẽer fãa gilli n pʋɩt taab mosã n fur taab kɔa. Wala yetɩ pipi pʋga ne pʋg ning sẽn na n paas yiibã soaba pipi pʋga ra wa yẽ reegda pʋg ning na yiibã soaba bi-pugl n furi. Wala tɩ yiib soaba me biribla me reeg pipi wã bõnd bi-pugla n furi. Wotone la furd kɔa. Donc tɩ wa ta bãmba nengẽ wã, Habila ne Kabila. Donc bãmb nengã mosã mikame tɩ boyoko Kabila yẽnda a boyok kinkir taaga, yaa neer wʋsgo n yɩɩd bõe Habila kinkir taaga kɔa. Donc tɩ Kabila yetɩ yẽ ka n sake tɩ ning b ra rɩgla wã, ay bãmb pa na n sake, bãmb na n lebg n kell b furame b kinkir taaga ka na n rɩk yao n kõ yao la b reeg wẽnga. Donc yella ka y reem kɔa. Donc yaa adem yetɩ yaa woto wã ned fãa wa ne bõe a kurbaane tɩ b ges Wẽnnaam na n bʋ yella to-to kɔa, ges tɩ Wẽnnaam na n yãka sẽn tara bʋʋmã soaba ned ning sẽn na n fura neerã soab mosã yɩs kɔa bɩ a sɩd zuga. Donc yelame tɩ bõnd ko Habila yẽ yaa ned tɩ yẽ ra tara rũms sõma, la Kabila yẽ ra koodame kɔa, yẽ tara yaa pʋtɔ la yẽ me tar sõma. Donc Habila yẽ me gesa yẽ me rũms wã n yãk pesg sẽn sɩd t'a sõma sẽn wa ne Kabila yẽ n pʋsa y meng be zĩri wã zugã menga kɩtame tɩ yẽ meng pa paam kãndgr sẽn na yɩta t'a rik so-sõng kɔa. Yẽ kell gesa yẽ pʋta pʋʋg ning sẽn ka lebd be wã la yẽ wa n tɩ tɩɛs tɩ pʋ-kãngã la yẽnda kurbaana. Donc yetame tɩ bõe kurbaana sã n maan wotone bũmb ning sẽn wilg t'a zagr nengẽ wã la Wẽnnaam date wẽnd sikda bugum tɩ rɩk a sẽn datã wã soab rẽ wã kɔa. Donc bugum la sã la Wẽnnaam sik tɩ kell n rɩ wã soabã pesgo Habil kɔa, wilg t'a Habil n be sɩda zugu. Donc yẽnda sõm n fur yõ wã kɔa tɩ m wa zẽem n yik n paase. Donc yẽ wa n kɩta tɩ yaa woto wã bala modẽ n na n termine fo n tɩrg n kʋa lame tɩ saabo. Donc kibara la woto n tall n tees kɔa. Donc id qarraba qurbana, wakat ning b yiibã yembr fãa gill sẽn wa n wa ne bõn-pẽnegdga na n bao pẽnegr Wẽnnaam nengẽ, fatuqubila min ahadihima, tɩ b reege Wẽnnaam na n deege b yiibã yembr bõe bõndo pẽnegrã rũnga, pẽnegrã bũmb yẽ me la bõe Habil nengẽ wã kɔa, Habil rũngã la bõe bugmã sẽn dɩ wã, walam yutaqabbal min al-akhar, la b ka reeg tɩ wa rẽnda sẽn yaa Kabila ye, Habil nengẽ b ka reeg yẽ nengẽ. Qala dẽng la Kabil yeela mosã yeela Habil wã la aktulannaka fo saam bala m na n kʋʋ fo bagd na n deegame yẽera n furla fo yell saame. Qala la bõndo Habil lebg n yeelame innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Wẽnnaam sẽn deegda yaa wẽn-zoɛtba, fo sãn da yãls la sɩd zug bala ka yit woto kɔa, Wẽnd sẽn yãk mam rẽ wã ka yet tɩ yaa mam ma yẽera la bõnd kɔa, ayi. Donc yaa wẽnd me wẽn-zoɛɛga la me yãs sɩda zug n wa ne Wẽnnaam wa reem m nengẽ wã. La yeela yɛsa la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak. La in basatta ilayya yadak, fo sãn tẽeg f nugã mam zugu litaqtulani rat na n kʋ maam, fo sãn yik zem tɩ yaa sugla sẽn na n rɩk n ges sẽn wa n yaa soaba la fo yik n dat na n kʋ maam bala, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, mam pa yɩ n na n zẽk m nugu mam me mam fo kʋʋb kɔa. Fo na n maan soab bɩs maane mam yẽ pa tar daar n na n yiki tɩ m na n kʋ-f lame maan fo na maane. Inni akhafu llaha rabbal alamin, mam yɛɛsda Wẽnnaam yaa bũmb t'a fãa gee soaba kɔa. Bala sɩɩrã wã booko tafsɩɩrã meng pʋgã wilgame tɩ Habila meng rag n da yɩɩda pãng meng la a fãa yɩɩda lame kɔa. Donc sã n ra yaa zabr menga ay ka bũmb sẽn na n rɩk poussière la Habil me sã n da ratẽ lame kɔa. Habil tõe lame donc la wẽn-yɛɛsg yĩnga la yetɩ yẽ ka na n maana baa fɩ, a wa n na n maan soab a maane yẽ ka kẽede nin-kʋʋsgã pʋg kɔa. Inni uridu an tabu'a bi ithmi, ad mam datame tɩ fo maan bõe fo lebg ne mam zũnuuba wa ithmika la fo zũnuuba fatakuna min ashabi nnar, fo tɩg n lagem bugmã rãmba. La yel fo sã n na n kʋ maam bɩs maane mam yẽ ka da daar n na n kʋ fo, fo kʋ maamã kell n dee mam zũnuuba yẽ la mam sak n kɔa n yɩɩda mam sẽn na n wa yik n kʋʋd foogã. Wa dhalika jazau zalimin, relle tɩg n baas ne bugum wã me yaa wẽgem mensã rãmb dolgo la wotone kɔa. Fatawa'at lahu nafsuhu, rella Kabil yõora kell n kẽesa la bõe nonglem katla akhihi, a ma-biigã kʋʋba nonglem la yõora yabl kell n kẽesa kɔa t'a kʋa bala baa ne sẽn gom woto wã fãa gil bala Habil sẽn gom ne to-to wã yaa bugsgo sẽn na wilga fo sãn kʋ maam ad mam me sẽn da tʋm zũnus rãmb ninsã fãa fo na n rɩka fãa yiib soabã fo sẽn le kʋ maamã zũnug yaa fo na n rɩka fãa. La a hal yɛsa bugum la fo na n lem tɩ kẽesa. Rɩl yaa bugsg la wã fãa kɔa. La ned fãa gilli yõorã yam-beoog baas n tõoga lame n na n kẽesa bõe a ma-biigã kʋʋba raab bala. Fakatalahu t'a sɩd kʋga. Kaabil sɩd yikame n kʋ bõe a Haabil fa asbaha min alkhasirin. Bɩ t'a lebg bõe bõn rãmbã pʋgẽ mosã neda. Lebg bõn soab yɩs kɔa koangda. Bala fo n kong f ma-biigã pipi yiib n soab yaa ade laasrã me sẽn le yaa nong yɛsa. Fa ba'atha Allahu ghuraba. La yetɩ ka wã ijaz bil hasm be beene. Bala sẽn kʋa n sa wã perem ye ned sẽn ki. Ned ra ka mi ned sã n ki maanda a wãna yẽ menga ne bãmb meng ra b zĩ n tags ye. Bala ned zĩ n ki kɩtame tɩ sã n ki maanda wãna mosã ned ka mi. Yẽ n kʋa n saa mosã la yẽ tɩ yẽ wã me lebga problɛm n dẽg. Ki wã na n maana wãna ka rũm tɩ na n rɩk n dela. Donc tɩ yẽ meng ka le mi sẽn na n maana soaba kɔa. Delle tɩ Wẽnnaam ne na n wilga a sẽn na maan to-to ne n paam maane muma a bõnda kɔa a ma-biigã kɔa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam na n tʋmse gãabga yabhasu fil ardi sẽn pẽed tẽnga liyuriyahu n na yɩl n wilga a Kaabɩlẽ kayfa yuwari sawata akhihi a na n maana wãn to-to ne n tõog n luda ma-biiga bõnda kũumã kɔa na n maana wãn n luda tɩ muma kɔa. Tɩ tɩ bõe tafsɩrã moan wilgd tɩ bõe Wẽnnaam sẽn na n tʋmsa yaa gãabsã yiibu tɩ b zab taaba yẽ menga zĩ n get n kɔa gãabsã zab taaba t'a yembr wa tõog tɩ wã n kʋ. Dẽ wã n kʋ wã mosã yɩsa t'a loog mosã tɩ bɔ zĩig mosã tẽngã n gur ne a bõn no-yẽesã n gur n gur n maan bɔko tɩ fo yõ wã n ning beene lebg n pẽes n luti. Donc ne yetɩ yẽ me sẽn zĩ n get wã bala kell n bãnga woo tʋʋmdã yaa woto la yella manegame. Rɩl Wẽnd maan woto yaa sẽn na yel n wilga yaa sẽn na maan to-to mosã n luda bõe a ma-biigã bõe kũumã kɔa. Qala la a yeela yaa Kaabil mosã la sẽn yeela kɔa yaa waylata yaa mam wiibdo a ajaztu an akuna misla hada alquran m yaa n na konga me me yɩ wala gãabga wotone. Bũmb ra yaa faa faa bal kɔa. Yam meng ra ka tol yaa wa tɩ mam nengã mam sẽn na yaa maan bũmb ges gãabga sã wa ne ida ninga wã. Donc fa uwari n kell n lut ne sawata akhi n ma-biigã bõe kũumã fa asbaha min annadimin kɩtame t'a menga lebg n maan nims kɔa. La yeelame tɩ nimsã ka wã yaa yẽ sẽn da ka mi to-to sẽn na maan n luda ma-biigã bõnda kɔa sãn ka ra ka nims ne sẽn kʋ wã wã kɔa. Bala nimsã sã n ra yaa la kʋba naan n tuubame. Donc la pa gom tuubg goam kɔa. Bem tɩ yẽ na pak yẽ wã meng yẽ n lebg regret wã yẽ sẽn rɩk tã meng n zĩnd wotone n namsa menga bũmb meng yaoog yaa nanana wã bala. Maan bʋk bala lut ned na wa yã rɩk tã woto n zĩnd tɩ ra yaa zu-bɛɛga. Dẽ la nimsã yaa kote kãngã kɔa.